Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la haula wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu jamaah Masjid Khadijah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama, marilah kita panjatkan puja-puji syukur pada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan berkah rahmat hidayah yang diberikan pada kita semua, juga limpahan nikmat yang tak terhingga, baik itu nikmat Islam, nikmat iman, nikmat sehat, sehingga pada malam yang baik ini kita bisa hadir untuk melaksanakan sholat berjamaah di masjid yang kita cintai ini. Semoga Allah senantiasa menambah ketaatan serta kekuatan kita, khususnya di 10 hari terakhir di bulan Ramadan ini. Yang kedua, sholawat serta salam juga semoga tercurah pada junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW, juga pada keluarga dan sahabat-sahabat beliau yang senantiasa menemani dalam perjuangan beliau. Mudah-mudahan kita semua, khususnya hadir dalam sidang ini, diakui sebagai umat beliau dan digolongkan sebagai umat-umat yang dirindukan, umat akhir zaman yang dirindukan oleh baginda Rasulullah SAW, sehingga kelak kita di akhir zaman akan mendapat syafaat beliau. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, berbicara mengenai kerinduan, baginda Rasulullah SAW pernah menyampaikan kepada para sahabatnya dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dalam musnadnya melalui Anas bin Malik. Suatu ketika beliau sedang berkumpul dengan para sahabat, yang kurang lebihnya mungkin seperti sidang seperti ini. Beliau menyampaikan dengan keadaan yang rada bersedih gitu ya. Beliau menyampaikan, aku rindu sekali dengan saudaraku. Rasanya saya ingin berjumpa dengan mereka. Sontak para sahabat, khususnya sahabat Abu Bakar ini bertanya, bingung, wahai Rasulullah, bukanlah kami ini adalah saudaramu? Tapi apa yang disampaikan oleh baginda Rasulullah, kalian adalah sahabatku, tapi saudaraku itu adalah orang yang hidup jauh setelah wafatku, tapi mereka itu beriman padaku, tidak pernah melihatku, tidak pernah memandangku, tidak pernah bersamaku, tapi mereka itu beriman padaku. Dari hadis ini yang jadi pertanyaan, apakah kita yang dirindukan oleh baginda Rasulullah SAW, Bapak Ibu? Mari coba kita tanyakan pada diri kita masing-masing. Sementara kita masih sering lalai dan malas dalam melakukan sunnah-sunnah beliau, bahkan sering juga baik sengaja dan tidak sengaja menyelisih sunnah-sunnah beliau. Bapak Ibu jamaah, kurang lebih 14 abad yang lalu beliau mengungkapkan rindunya kepada umat-umat akhir zaman yang dimaksud mungkin seperti kita ini. Sementara kita banyak menemui hal-hal yang menyelisih sunnah beliau. Bapak Ibu jamaah, ternyata begitu besar cinta baginda Rasulullah SAW terhadap umatnya yang di akhir zaman, walau beliau tidak mengenalinya seperti kita ini yang hidup di akhir zaman ini. Bahkan
dalam detik-detik wafatnya beliau. Saat itu yang sudah bersiap Israel, malaikat Israel yang mau menarik ruh beliau, dan ditemani oleh malaikat Jibril yang sudah menunggu di langit-langit dunia. Beliau masih mengingat, memikirkan umat-umatnya kelak. Bahkan beliau bertanya, "Ya Jibril, jelaskan apa hakku kelak di hadapan Allah?" Lalu Jibril menjawab, "Pintu-pintu langit telah terbuka, wahai Rasulullah, telah menanti ruhmu, dan semua surga terbuka lebar menanti kedatanganmu." Tapi jawaban Jibril itu ternyata tidak membuat Rasulullah lega, Bapak Ibu. Akhirnya Jibril bertanya lagi, "Apakah kau tidak senang mendengar kabar ini, wahai kasih Allah?" Kemudian beliau menjawab, "Baginda, kabarkan kepadaku bagaimana nasib umatku kelak." Lalu Jibril menjawab, "Wahai Rasulullah, kekasih Allah, aku pernah mendengar Allah berfirman kepadaku, kuharamkan surga bagi siapa saja kecuali umat Muhammad telah berada di dalamnya." Masya Allah. Mendengar ini beliau akhirnya lega dan mempersilahkan Israel untuk menarik ruh beliau. Pesan beliau pada sahabat menjelang wafat beliau, "Usikum bis sholati wa ma malakat aimanukum." Jagalah sholat kalian dan peliharalah orang-orang yang lemah di antara kalian. Wariskan dua hal untuk hidup kalian di dunia agar selamat, yaitu Al-Quran dan Sunnahku. Barang siapa yang mencintai Sunnahku, berarti dia mencintai aku, dan kelak akan bersamaku masuk surga. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, mungkin ini sekelumit cerita yang mudah-mudahan bisa menginspirasi kita untuk kita selalu bisa tegak di atas sunnah beliau, menambah cinta kita pada beliau, baginda Rasulullah SAW, dengan namanya cinta ya, dengan melakukan sunnah-sunnah beliau yang diajarkan beliau dan menjauhi apa yang tidak diajarkan beliau. Demikian Bapak Ibu kutum yang bisa sampaikan. Kurang lebihnya saya mohon maaf yang besar-besarnya. Usikum binafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salat jami'ah.